woye ife twose woye a president atu okondeka achipani cha DPP amene munawamulira ziko libwino amene munapangidwa chipongwe ndi anthu ena oyipa mitima amene munasaka anthu amene munapangisa kuti ziko liziyenda bwino. Bana president bano tisanayambe kuyankhula yabeba shehe atisekulire ndipemphero ziko mwabili. Assalamu alaikum. Tujimishe makono tumwende Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. Waj'alhum fi kuburihim ambuja kulungo tukwende yanti mambuja kulungo mapopile nintendele bandu ali kumalembe biya amwa chisieje wanura lilanguka walfuzaha mitima jao wasurura weje bakondo mukatamika kwala kweko walbahaja numa kuchisieje walkhubura malembe gauga kawaga gakutina walmaghfirata li ahli kuburi nimba kullu chileje ilewi wale wile mukatema kawaje mkutama dunia jino innaka chiwendo chikwika kwenu mwejo ligongo lyako biwele mwejo anta rabbu mbuje gafurun sene chikululuko rahim nisha nasa wa sallallahu ala sayyidina muhammadi sallallahu alayhi wa sallama birahmatika ya arhamur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you. Bana president watu wokondeka Professor Asa Peter Mutharika mulandire ulemu wanu. A first lady atu a former first lady amene mufuna mukhaleso first lady amene mmakondedwa ndi dziko lino la Malawi. First lady Professor Gertrude Mutharika mulandire ulemu wanu. Ulemu upita kwa vice president achigawo chino cha Eastern Region Bambo Bright Saka mulandire ulemu wanu bambo. Ulemu upita kwa National Organizing Secretary Pongolini watu wa ku DPP muntu amene saopa amanena chilungamo Bwana Samia Suleiman mulandire ulemu wanu. Ulemu Katundu Director of Youth Honorable Chisale mulandire ulemu wanu. Deputy Director of Youth Bambo Bamusi mulandire ulemu wanu. Director of Women Mai Gandeu mulandire ulemu wanu. A Deputy Director of Women ayeni chisi mulandire ulemu wanu. Wose oyana kulandira ulemu tilandire maulemu bwana kuno ndi kuchilipa kumene mwalandiridwa komanso msaliwali kuti MP athu alipompano Bambo Shadrack na Malomba amene atilandira pano bwana chifukwa cha nthawi ndapasa amfumu achilipa akulandireni bwana ziko kwambiri. Assalamu alaikum. Haleluya. Choyamba tupeleke ulemu. Tupeleke ulemu kwa president yatu amenati pesa balwano. Bambo Peter Mutharika. Bamozi di Madamu Peter Mutharika. Ulemu wili upite kwa ndu achitetezo amenaenda nao. Ulemu wina upite kwa ndu okira ntito za boma amenali pompano. Ulemu wina upite kwa mafumu magrupu nonse amene mwasongana malo ano ndi mafumu nonse komanso vice president amene tili nawo pompano komanso osayiwala MP watu amene akuyimirira dera lino Bambo Shadrack na Malomba. Komanso
amayi ndi abambo amene tasonkhana pano ndi achipani onse amene tili pano osayiwalanso amulalo nonse amene mwabwera pano. Bwana, ine ndina gulupu achilipa ndakulandirani ndi manja awiri bwana kuno kuchilipa. Kotero mwina tikanakhala dagogo pompano koma kuti iwo watanganidwa ndi zintchito zina ndi angonditumiza ine kuti mukalandire president iwo. Ndithu bwana ndi mmene zilili. Bwana kuno kuchilipa muziona anthu mmene abwerera atangomva kuti akubwera bwana President Peter Mutharika, muziona mpaka na ena asiya kumunda osalima, muziona mmene mwachulukira anthuwa. Bwana, ngati mmamva kuti munthu amakhala ndi chimbundi, nanunso muli ndi chimbundi kuno kuchilipa. Ndi mawu amenewo ndithokoze kwambiri bwana, koma kuno muzibwerabwera osati wongodusawu. Muzachitenso kuti wina wongobwera special kuti ndikupita konkuja. Ndi mawu amenewo kuti msonkhano wanu ndikuzirani bwaloli m'manja mwanu zikomo kwambiri bwana. Taimbe manja mfumu. Manja mfumu. Bwana President, kuno kuli mwana wanu amene ali Shadrack na Malomba, amenenso ali chinkuza mawu chanu, amenenso amanene ya chipani, amenenso amakuyankhulani inu bwana, apereke moni akulandireni muno zikomo kwambiri. Chalamwinani ndichone chapakati ndichone. Ibibi oye! Ibibi oye! Atati oye! Nanga ife tose oye! Salamu alaikum. Haleluya! Siani, na mbegeza kai. Bwana, mawa nditera. Mawa sasa tukaja kusangalala. Kwani bwana mwagera kuno kuchilipa. Nikuthokozeni bwana. Pamoja na Mesilede. Afumoja. Aiwana jimoti. Seu na seu bwana. Bwana tukutobuni. Kwa 16 September. Iniyo bwana na Mesilede mkwelaso kusete hausi. Bwana mkati konzere nsewu. Tajuhiri bwana kosadaya nhawi. Nkobeza tuzi zinawakazo sangala komanjala. Bomba limeli liboli. Ladimele tera njala yoki sinayone. Tukumbonela mango kuno. Nikutua kuli mwabwelelaso kwa 16 September. Ife kunobo tutakhala bwino. Ibibi oye! Amena kuti andati pa 16 September 2025 a president yathu chamama. Chamilani. Ibibi oye! Siko kwambiri bwana ulendo watalika isine kumiko siko. Bwana President, uyo anali mwana wanu wa muofesi yathu ya chipani cha GBB amene amatinenerera. Tawi ino bana ndizutsa a Vice President Aisene region. Koma ndisana wazuse ndifuna ndiyankhule bwana mawu amodzi. Anthu awakumuzi sakuziwa kuti kwatuluka ripoti. Azungu ndi anthu amene amapanga ma research kafukufuku. Apanga kafukufuku. Ndipo kafukufuku akupezeka kuti ine bwana ichipani chanu cha GBB chikusogola ndi 43%. Amena kulamulira panowa apa sida 29%. Bana ali ndi chilina chilichonse, ali ndi ndalama, ali ndi boma, ali ndi ame, ali ndi chani, koma tusako akonda. Akapita kulilongwe angokuidwa kumango ozedwa president. Kupita ukuketedwa myala.
tukatumba kwa huko ndani sokana olengeza lero mamawa asokana ndotere ndiye akunena kuti akuti ripoti ilo ndi amabosa akuti chifukwa chake choti anatenga anthu okwana 1000 ngati sample kodi pali amene amalawa kapu ya tii kuti aone kuti mwakwana shuga amamasa kapu yonse timayeza ndi spuni tikama ndi spuni chemaona kuti shuga watani ndiye anthu 1200 ewo tamene anayezedwa m'Malawi muno ndipo akomera kuti profesa asapita kutalika akutalika boma pa 16 degree bwana nthawi ino ndayimitse a vice president athu okondedwa bwana Msaka Ziko Mwambi. DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Kusaba ya kule a president yathu alidia Nyamata ampaso zosia na siana na manarebe ye mumvere mpaso za Nyamata wa imapa Mugamamba Samia Suleiman ndi utiyo uja abadi siku ndi siku antabangisala mpala mluja ni ndani Suleiman abase ni monia Nyimbo bwana nyimbo bwana gai bwana Chala mwamba huko DPP oye! Assalamu alaikum. Ndikube anose muli bwinoji ndimafuna amene akuti lero ndalandira adati pachilipa ayimike chala mwamba amene akuti sinalandira asise koma amene walandira adati pano ayimike chala mwamba. DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Ife tonse oye! Amsaka oye! Na Malomba oye! Ineso oye! Inuso oye! DPP oye! Bwana vipi yangu nipasa 1 minute. Ndiakonze ya regional governor jakuti si 43%. 46%. Imene ife tikusogola. Bwana sikuti ma percentage wakungobwera iya. Ma percentage okukondani bwana akubwera ifaja zintchito zanu. Ndichikhulupirira bwana kupanda kutibera bomali. Msewu bwezuli watala kalekale. DPP oye! Bwana ndikuthokozeni. A first lady amachokera pasija kunyumba chikondi chimene maonesa kwa sister watu kwa mai watu bwana ndinu number 1 mumatisamalira kusonyeza kuti bwana ndinu achikondi ife kunoko anthu kubalaka tizakuyamikani mpaka kalekale choyambirira bwana tikangolowaso mboma chaka cha mawachi Nyamata wanu Shadrack wakhala kulira mpaliament mchabwana za nsewu koma akangoyima kuti alankhule aspika mamuzo ati khala pansi ine ndikati ndime ndimuchite defend akuti 105 tuluka bwana zikutha zimene zija zikutha pa 16 September bwana DPP oye! Bwana abusawa bwana ni muntu okuba mapeto ine bwana nagwira akagula fertilizer mbuchali bwana owamisala mama wakukaja amapita kusika amaziwa kuti chokudya akatola kuti koma olo kuti mwamisala kuti kagule fertilizer sangakalowe mbuchali bwana mbuchali ni mama wafozi ndi ziboda za nkhuku koma chakwera nakawowemo kagula fertilizer maiko anzatu akutiseka zimene zikuchitika bwana mupite pa filling station mafuta kulibe forex yonse munasiya bwana wajaja kwera umangopita kukajambulisa apita kukajambulisa basangokhalira kujambulisa ife inyaka Malawi tikuzunzika bwana zana linapita ine kwa SFFRFM kukafunsa kuti zikuchitika ndi chani anthu akudikira fertilizer akuti afuna ndi chose ku parliament chifukwa ndakayimira Malawi bwana mutandituma inu kuti ndakafunsa kuti chani za fertilizer
Bwana amene waola ndi chose ndibe nawo ntchito kwawo sokwatha tichosana. DPP wewe ndimafuna ndauza Chakwera, ngati mukufuna kuti mwina anthu alankhula zabwino pang'ono mukayike mankhwala ku chipatala, koma ndikudziwa simungakwanise. Mupite mukayike mafuta m'mafilling station, koma simungakwanise. Mupite mukathandize ana amene makolo ana wakubwezedwa ku sukulu chifukwa chosowa ma uniform, chosowa ndalama yopereka ku sukulu, simungakwanise. Chimene mukukakamira pamenepo ndi chani abusa? Bwererani ku chalichi mukalape. DPP wewe komanso ambuyewo alayo akakakukhululukirani ndakayika kwambiri mwatizunza. DPP wewe abale anga sonkhano siwanga ndimafuna ndikupempheneti. Mwaona dadi, mwaona mami, zuchira kwa kawadi. Tikamati president wa dziko zuchira kutani? Osapanga so mistake. Osakani? Alaji kafukufuku janabanga kutipeza ife 46%. Koma anabanga chilima chasa na mupe. Kuti bana akafufuze alipa 5%. DPP wewe musale bwino nonse osayiwala chaka cha mawa atati tikapange chani ziko mukambiri. Salamu alaikum. DPP woye ndimamva apa wamurara kuti ng'alula. DPP woye Professor Arthur Peter Mutharika woye, Madam Gertrude Mutharika woye, Anna Malomba woye, Ifetonse woye, Chiripa woye. Bwana anthu akuno kuchiripa bwana amachikonda chipani cha DPP ndikunama ngati anthu awa amachikonda chipani cha DPP koma makamaka chifukwa cha usogolero wanu Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye, DPP woye, ndikusipikizireni bwana anthu awa ngakhale chisankho cha 2020 anabera anthu ena kwina kuja anthu akuchiripa anakuvoterani inu bwana Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye anthu awa ndi okhulupirika nga pambuyo panu Professor Arthur Peter Mutharika. Chala mmamba cha Professor, chala mmamba cha Professor, chala mmamba cha Professor chimene DPP woye nyimbo imeneyo ndiyo koma muzingoyimbabe tikanganya mukapatambana ready bana uthenga wina kuti boma likutha nduna ku Malawi yasiya udindo zimachitika zimenezo waona kuti ichi ndizonunkha ziluku ndiponso tikuyembekezera nduna zina ziwiri kapena zitatu kutani kusiya ntchito boma la Thabo ili. DPP woye koma bwana ndikusimikizireni kuti anthu akuno kuchiripa azakuvoterani inu Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo ife tikamayenda kuno kumangochi timayenda ndi ndidi kuti anthu akuno kumangochi amakonda Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Zichoncho nanga abale mukavota muli ndi chikwanje sopano ndikuuzeni eti mukamapanga mpikisano othamanga mamva eti mukakapeza wina wake akudulira njira amene amaziwa kuthamanga ameneyo ndiye mukamona munthu akudalira kuti alembese ana ang'ono ndiye kuti akuziwa kuti anthu akuluakulu sakutani sakumufuna tamvana tweti chifukwa munthu wabwinobwino maganizo wake sangavotere Chakwera. Angavotere Chakwera ngati mkuona akutenga ana zaka 7 ena 10 aja akavote
koma zitheka ngati Chakwera achoke kapena akhale. Taimba ni nyimbo yokoma ija. DBP waye bwana anthu awa abachilipa mene anyenera mfumu muja anthu abachilipa muntima mwawo voti yawo inu Professor Arthur Peter Mutharika zichonje nanga tingodikira kuzavota tweti ndiyeno alipo amene wasala osadula chopotera ngati kopa ngati siku nadule pasala siku anayi tamba na tweti masiku angati koma mawa pano DBP oye bana maulemu amanena kuti nsima yokupyaipya sitipatiramo soufa timangoononga ulili apa libana limakukondani kwambiri ndiye inasapitiliza kuyankula kuonjezera kudandiwa ndikupempheni maulemu a profesa kuti muyankule chidantindi tabwera pano pachilipa maulemu bana ayankhule na anthu anu. DBP oye! DBP oye! DBP oye! Abingu oye! Chilipa oye! Tonse oye! Moi nonse? Moi bwanyi? Monga mukuona ine ndibwino kwambiri. Toyama ndipeleka kwa First Lady Professor Gertrude Taika Ulemwanu. Commands Ulemka Vice President Eastern Region, a Governor Eastern Region, a Director Eastern Region, Commands for Director Youth, and the National Director of Youth Committee side. Commands Ulemka Samimra Sokola DBP. Commands Ulemka Samuripano Deputy Ulemwanu. DBP oye! Toyamba ndio sana kwambiri kuona unyinyi choncho mkobe losanga mkobe la chigonyi mkobe la chibale nikuti ziko kwambiri kwa maso ino antoku nukujipilipa mlindi mwai kwambiri jishwa mwindi pungwa kwino kwambiri na maomba ameni nene iwanga amanyankulia ine neka chama mumbwese nso kupamendi kulia azibyanchilo nine divivoye koma kuno kulibanje DBP oye! Zentu zafuta kulipambi Kudi boma la funda Kwa watu nangasina muna asanka Pa 2020 Simuna asanka mene wa? Simuna asanke? Usa inamila dia
koma chaka chammawa DPP oye chaka chammawa musapangenso ngati mnazakira pa 2020 aye musakwenso chaka chammawa iyi pa 16 September chaka chammawa musankhe DPP kukhala president chinganga chinayi base ngolichongi komano nkhope mwiziwe bwinonso kuti kungoli chongi adali chongi tambula zimenezo osalinamizatu chagwiza zimenezo koma kuti zimene zichitike bafika kuti muzavote kwa kuti muzavote bafika kuti mulembese inu mwalemesa anthu angada alemesa andionese very good ngalamesa alembesa ndionenso mukalembese msaiwale chopane masiku 4 chopano mpala kinaye mulungu wa mawa msaiwale nonse mukalembese kuti aliyense alembese kuchakachama muzavote DPP muzavote adali monga mukuzwa kuti navomera kubweranso kuyimanso DPP ine navomera kuti ndiyimenso ifanifuna kuti ndipulumutse dziko lino DPP dziko lino lipa moto psa kwambiri pali mavuto kwambiri anjala zinthu kusowa zinthu kukwera kandi mafuta kanjere shuga zonse zikukwera zonse imene zikukwera choncho ndi nkusina kuti tikabwera chaka chamawa DPP oye pa September chaka chamawa ife tikabwera mboma zinthu tizathisa DPP oye komanso njala tizathisa ife timaza kuthesa njala pa 2015 nathisa njala 2017 nathisa njala choncho timaziwa ife kuyendesa njala kuyendesa boma kwanso kwina nsu za malonda timaziwa choncho musadandaule chipulumutso chikubwera posachedwapa mwezi 9 basi mwezi 9 muwandani naine kuti ndavomera kuti ndikuyima komanso ndiwinanso pa September koma kuti ndiwine ndiye inu musaiwale ayi musunge pepa imeneja muyisunge pabwino sangali simuta pepa imeno simutavota muyisunge komanso musagulise mutaka kuti akupase ndalama musalole ayi pepa imene ndi yanu musungire mpaka pa September 6 tambula zimenezo tamuziwa kwambiri komanso ndikusime kuti kuchipani kuli bwino kwambiri ife a DPP somo tagwirizana tonse tagwirizana monganya VP kuti tonse tinganga pambuyo pa adani DPP oye pambuyo adani zonse tikabwino kwambiri ndipo tikatera kuti ife tikabwera kunonso msewu nzaukonza umenewo ndinayamba pabala kalonda bawo ndipo nzamaliza msewu umenewo kuno kuchilipa pakufika kuja kwa Kapile msewu zafa DPP oye zimenezo tizakita ifenso kwa programu osiyana ngati masukulu aja Promedian Technical College kuti Chinyamata muziphunzira ntchito zamanja zamaluso kalipenta kazotchera zomanga ICD zimenezo tizapitiriza komanso programu yanga ya mawata ndi cement mukumpi ameja ya mawata ndi cement anayimisa twakuti ine ndimene namba programu ene kwandi programu yofunika kwambiri
kuti kuli aliyense asagone mu nyumba ya dote ya mauzu mayodontha hayi kuti aliyense akhale manyumba abwino chonde tizapitiriza zimenezo komanso kuno ku Eastern Region tizakonza makamaka Mangochi bwalo la Mangochija la ndege lizabwera komanso 5-star hotel Cape Maclear kuti anthu onse aziko lapansi azibwera kuno ku Mangochi cha Mangochi lokongola kwambiri ine ndayenda masiku onse apansi kulikonse ndapita palibe pamene pokongola kuposa Mangochi aya palibe. It's a very, very, very beautiful place. Mbani kune azona sizabozai choncho indireye pidatani Mangochi kuti Mangochi zakhale tourist capital of the whole world kuti anthu onse azibwera lapansi azibwera kuno ku Mangochi ndikusiya ndalama kuno kusiya forex kuno kuti zibwera pile pasogolo choncho ndiosangala kwambiri tikupita kutali ndilole kuti ndipite ndikufuna kupita koma tizabweranso nthawi ina kampeni ikayamba tizabweranso kuti ndizakuoneni kuti tizacheze komanso kuti tizadziwane ine ndizabwera ndithu potonye kuti ziwa kwambiri kuti mwandilemekeza kwambiri kubwera maonyinyi choncho ine ndawafuna First Lady tikuthokoza kwambiri ubale umenewu chikondi chimenechi mupitirize choncho ziwa kwambiri.